Bayangin aja bro, di sebuah desa bernama Konoha, hanggar raksasa terbuat dari bambu berdiri megah. Tapi yang bikin mind-blowing, di dalamnya nggak ada mobil, nggak ada motor, yang berjejer rapi justru pesawat tempur. Dan gila banget, semua bodinya full bambu hijau anyaman tradisional. Bukan kaleng-kaleng, pesawat ini tampil modern, gagah, dan realistis kayak keluar dari film futuristik. Di atas hanggar, ada tulisan besar Konoha, yang bikin aura desa ini berasa pusat teknologi masa depan. Siapa sangka, bambu yang biasanya buat rumah atau kerajinan, sekarang jadi bahan dasar jet tempur canggih. Tapi sayangnya ini cuma buat karnaval aja bro, hahaha.